Sakanti dedrangna anga angni namgipa sikaniko on·na sikenga. Happy Children's Day. Da·alo an·ching dedrangrangni salko manienga aro dingtangmancha anga ia somoi dedrangrangna aganana baten ma·a-parangna aganatna sikenga. Gitrang number 21oniko anga bang·gija chanchianiko ia somoio na·simangna dakatna sikenga. Dedrangrangde ma·a-pakon ja·rikgiparang ong·a. Uni giminsa English kattao indine agana, "Values are caught, not taught." Uni gimin ian values-rang jean janggi tangani gadangrang ong·achim. Uarangkode an·chingara skie on·ja, nibo uarangko niemingna an·chingni dedrangrangara uarangko ja·rikgiparang ong·a. Uni gimin hai an·ching da·alo ia sal 6-niko an·ching adita chanchianiko niatna. Pod 3-o indine agana, pod 3-ni A-o indine agana, nibo bi·sarang Jehovaoni man·rikani ong·a. Uni gimin iano an·chingna dedrangrangni gimin talakta beben dedrang gimikan an·chingni dedrangrang apsanjanaba donga. Saoba seng·bata, saoba silbatnaba donga, saoba sapbatnaba donga. Nibo dedrangrangara mai man·chachim, an·chingna iano gisik ra·atania dedrangrangara Jehovaoni man·rikani ba Sastroko an·ching name nigenchimode Ibri kattao agangipara iara property ba possession ong·a. Uni gimin dedrangrangara Isolni gam ong·a. Uni gimin je dedrangara an·chingo dongachim, an·chingni dedrangara an·chingoni ong·ja, nibo Isolni an·chingna patigimin gamrang ong·a. Salsao saksa skigipa dike adita chadamberangna skiengachim, aro an·tangni jeponiko 500 tangkako bokotemina, sawa sawa ia tangkako nanga inemina sing·aha. Unon chadamberang gimikan tangkako man·na sikemina gamchatako, uamang gimikan ma·sia tangkani gamchatako nigimin gimikan nanga inemina jak song·aha. Uni ja·mano ua 500-ko nike jakchi riprepemingna da·ode, sawa sawa nangkuenga 500-ko inemina sing·aha, unon gimikan jak songtaiaha. Uni ja·mano bia ua tangka 500-ko ao galemina an·tangni jutachi nike ga·rinekaha, aro moila nangataha. Uni ja·mano kolemina sawa sawa ia 500 tangkako nanga inemina sing·aha. Uno mangba jakrangko chadamberangara songdoatemina nanga inemina aganaha. Maina ia chadamberangara uiachim, ia tangkara ga·rinekoba uko jakchi repreko mangba ia 500 tangkara gamchata inemina uamangara uiengachim. An·chingni dedrangrangara gimikande skia man·giparang, seng·giparang, sapgiparang ong·janaba donga, aro gimikande haida nitoanirangoba apsan ong·janaba donga. Indiba an·chingni ma·sichengna nanganiara dedrangrangara Jehovani gam ong·a. Uni gimin Isolni gam ong·ani gimin an·chingni dedrangrangara flop ong·ja. Uni gimin Isol darangkoba ianike flop ong·emina dakjaha. Uni gimin an·ching ia somoi gisik ra·chengna. Uni ja·mano gnigipao anga indake niatna sikenga, gamni gimin anga skanggipa gisik ra·ta, gnigipao pod 3-ni B-o indine agana, Beorni bite uni on·skani ong·a. Uni gimin ianora dedrangko Isolni gam ine aganani ja·mano, da·ode ukora ge·a gamani kattachi ba agricultural language-ko jakkalaha. Uni gimin Beorni bite uni on·skani ong·a. Jedake ge·a gamaniko dakode, an·chingara nirokna simsakna gita nanga. Uandake an·chingni dedrangrangkoba an·chingara nirok simsakna gita an·ching nanga. Da·o an·ching gimikan ma·sia, jensalo an·ching maikoba ge·a, pul ge·ode, me·su ge·ode, uarangko an·chingara simsakna gita, nirokna gita nanga. Uni gimin nurture ka·a inemina agana, an·ching uarangko nurture ka·na nanga. Nangana batpile chi ruatode, nangana batpile a·sal ong·atode, nangana batpile sal nangomangba, uarang chu·onga gita a·salko, chu·onga gita chiko, chu·onga gita salko man·jaode, balwako man·jaode, uarang silrorona man·ja. Uni gimin uarangkora namen nirok simsakaniko nanga. Da·alo an·chingni gisepo mitam manderang maidake gueko ge·na nanga, maidake pulrangko ge·na nanga, uandake me·surangko ge·na nanga, iarangni gimin basakobade expert ong·a. Iba basakobade an·ching jemangkon an·ching chasong gipinano donangengachim, an·chingni dedrangrangko dal·atani giminde basakoba an·ching basakobade ma·sianio namen ja·man chakani gimin dedrangrangara Isolni gam ong·a, gnigipora dedrangrangkora ge·a gamani baksa uamangko toaha, uni gimin uamangara nirok simsakaniko nanga. Saksa kitap segipa Stephen Covey ua indine aganengachim. Da·alo an·chingni dedrangrangko dal·atanio, mitam ma·giparangara, pagiparangara uamangko namen control ka·a ine agana. Uamang jeko nangnika uarangko cha·china, ganchina, dakchina uarangko ge·eta. Aro dedrangrang bil dongjani gimin, ma·a-pani kosako mamungko dakna man·jani gimin uamang bame on·a. Indiba haida baman cha·ede on·ja. Gimin mitamrangara namen control ka·emina dal·ata. Anga an·tangba pamong ong·mitingo indakgiparangko gronga. Aiao skangode bisong college i·na skangde indake dakjachim, katta maniachim, da·ode ripengskarangni a·sel inemina agana. Haida ripengskarangni a·sel ong·naba donga, indiba minggipinko aganatode haida ua somoio uamangara chonani gimin dambe ong·aengamin, bil dongjani gimin uarang mangara bame dongenga. Imin angni ripeng saksa agana indake an·chingni dedrangrangko an·ching sinjete donode, haida uamangko katta manigiparang ine aganaba donga, nimingba uara spring-ko sinjete dona gita dakaigen, watatode uarangara tangaigen. To minggipin ba extreme ine agana, ge·sara control ka·e dal·atani, ge·sagipara an·chingni dedrangko dal·ataniora appeasement ine agana, uamang jeko ska uko dakna on·ani. Iaban an·chingni dedrangrangko indake dal·atgenchimode uamangni skanirangko dakna, an·ching pilakkon dakna on·ode, ja·mano uamang songsalo janggi tangna gita sikjawa. Uamang jeko nangnika, uamang jeko sika uamangko dakna rangko, uarangko dakna man·jaode, uamang songsar baksa haida name janggi tangna gita sikjawa. Unigimin nambatgipade controlling-ba ong·na nangjawa, aro appeasement-ba ong·na nangjawa, unigimin jatchigipao an·ching uamangko dal·atna gita nanggen. Unigimin saksa skigipa aganengachim, da·alo bang·bata nokdangon, ia minggnio an·chingni dedrangrangko an·chingara dal·atronga, ge·sara relationship, ge·sara rules. Rules inode niam rarachi an·ching dedrangrangko dal·atna man·gen, gnigipara relationship, uamang baksa bakriman baksana namgipa niamrangchi an·ching dal·atna man·gen. Da·o rules-rangchi an·ching dal·atode, uamang chonmitingo, dambemitingo, bil sokkuja·mitingo, bamnaba donga. Unigimin jensalo dal·bagen, an·chingni dedrangrang jegita an·ching name dal·atomangba, uamang gonggiangna sikgen. Aro gonggiangengon uamangko ma·a-pa bichal ka·ode, sason ka·ode, uamang bate bate, jekon beng·a uarangko dakna jotton ka·gen, maina uamangara uamangni ma·a-pana indake niam rarachi mamung ka·saani gri dal·atode, na·simangba chingko nangja, chingaba na·simangko nangja, inemina mesokna gita jotton ka·gen. Unigimin an·ching namgipa relationship gnang, uamangko niam namgiparangchi dal·atode, uamang haida gonggiangnaba donga. Indiba re·bapilani chance-rang bang·bata, ba re·bapilani cholrang bang·bata inemina agana. Maina uamangde mamungko mesokna nangjawa. Ka·saaniko mesokenga ma·a-para unigimin, na·simangkoba nangja inemina mesokna gita nangjawa, unigimin re·bapilanide uamangna chol bang·bata. Unigimin, an·chingni dedrangrangko dal·atengon an·chingara ge·a gamanirangko simsaka gita an·chingni dedrangrangkoba dal·atna gita nanga. Uni ja·mano pod 4-on indine agana, bilakgipa mandeni jako brarang maikai ong·a, uandake pante kal·mitingni dedrang ong·a, an·senga ua mande jeni brako ra·bitchakani uarangchin gapa, uamang kratcha·atako man·jawa, jensalo cholgugao uamangni bobilrang baksa uamang aganrika. Unigimin da·o gittamgipaora iara an·chingnara skanggipaode, angara na·simangna aganengachim dedrangara gam, Isolni gam ong·a. Gnigipara uamangara ge·ani gamaniko niroka gita uamangko nirokna gita nanga. Gittamgipaode dedrangrangkora brarang gita to·a. Bilakgipa mandeni jako brarang maikai ong·a. Chong·motan skangni somoide pistol-rang silairang dongja. Unigimin dakgrik dinggrikanio chrirang brarangko jakkala. Unigimin jensalo uamang chri donga, bra donga, unigimin uamangna namen iara chelchakaniko, uamangna bilko, uamangna naljokaniko on·a. Unigimin dedrangrangara, unigimin ma·a-pana dedrangrangara indake ong·a, indiba an·ching ma·sia. Chriko goaton, an·ching chu·onga gita salgija goatode ua tang·angjawa. Nangana batpile salode haida uarangara chriara chotgen. Ba ong·jaode an·ching balwarangko nigija goatode uarangara target-ko nangejawa. Anga saksa mandeni golpoko gisik ra·ata, mikkang katipemina bia pangnan pakmako chri gorongachim. Aro guemingna ripengtangko okamate, nibo angade nangataia inemina aganrongachim. Unon ripengtangara bini goako nika, pakmakode guenga, sepangoni guenga, ian pakmako nangatenga inemingba mamung nisan dongjanigimin. Hai ripeng, na·ara nisan donesa gobora ine aganaha. Unon bini ripengtang agana, "Hit, nisan donjawa," ine aganaha. Maina nisan donjawa inemina sing·ora, "Hit, nisan donode miss ka·gen," inemina aganaha. Da·alo an·chingba an·chingni dedrangrangko target gri goatode, uamang jekon bu·na nanga uarangko bu·gija, jekon bu·na nangja uarangko bu·egen. Unigimin ianora, anga bebera da·siora ge·a gamaniora nirok simsakaniko aganenga. Da·o iano chri brako goaniora skill, changa sapanikoba an·chingara nanga. Basakoba an·chingba saksa skigipani agana gita an·chingara marriage illiterate ine agana. Chong·motan nokdangko daknaba donga, skia man·naba donga, gam dongnaba donga, seng·gipa mande ong·naba donga. Indiba maidake jikgipa ong·na nanga, maidake segipa ong·na nanga, maidake segipako manderangna nanga, maidake jikgipana ka·sana nanga, maidake dedrangko dal·atna nanga, maidake nokdangko rikna nanga, an·chingara uarangode skia man·gijagiparang ong·na gita man·aia. Unigimin dedrangko dal·ataniba skills-rangko nanga. Unigimin changa sapanirangko nanga, uarangko an·ching skie ra·na gita nanga, jedakode uamang je target-ona an·ching uamangko goatengachim, ua target-ona uamang nangena gita man·gen. Unigimin anga ia somoio Children's Day-ni salo, dedrangrangni salo anga indake ma·a-pa aro dingtangmancha angni ka·rimska dilgiparang baksa ku·mongna gita ska. Beben, an·chingni ma·siani gita an·ching dilbaaha. Unigimin an·ching uarang ong·jaengode, an·chingni dedrangrang chasonggipino dilnagiparang ong·a. An·ching uamangko, iarangmangara Isolni gamrang ong·a. Unigimin gamrang baksana gamrangko an·chingara ge·a gamaniko gita aro bilakgipa mandeni chri brako jakkala gita an·ching uarangko dal·atna, jedakode je target-on an·ching nangatna sikengachim, uamang ua target-o nangemingna chasonggipino dingtanganiko ra·bagiparang ong·gen. Knatimanina mittelbea, Isol patichina.